Pareha real tabata di bishita na Aruba y a haci diferente bishita na nos isla. Colegio EPI tabata un di nan. E biaha aki educacion pa nos muchanan cu ta kita for di scol of no kier sigui studia tabata interes di e pareha. Sede Aruba tabata presente na EPI y a presenta un bunita proyecto, Kansen voor Jongeren. Nos ta akinanan den cuadro di e programa Kansen voor Jongeren Cariben. Esaki ta un programa cu a wordo inicia door di Samenwerkende Fondsen Caribisch Deel van het Koninkrijk 2 aña pasa. E kick-off a tuma lugar na Aruba 2 aña pasa. Den cuadro di e programa aki nos a papia cu dos organisacion awe cu ta organisa proyecto, cual ta Stichting Reclassering y Heart Centered Leadership Foundation. Tur dos proyectonan ta dedica na hobennan cu ta core riesgo pa sea drop out for di scol of cu a drop out caba for di scol. Anto awor aki ta busca un conexion back cu mercado laboral, sector priva. E proyectonan aki a wordo financia pa Samenwerkende Fondsen. Anto awe e pareha real a bin di bishita pa wak con e proyectonan aki ta bay. A scoge pa e programa ta den scolnan di Midden Mavo. Esaki ta specialmente pa cada mucha haya e apoyo pa nan lucha pa nan mes y logra mas pa futuro. E tabata mas tanto pa e muchanan cu tin posibilidad di bira dropouts, con nos por yuda nan, pa nos tin menos muchanan cu no ta caba scol. E programa ta insera mas tanto pa nan haya nan self-esteem back. So hopi di nos muchanan ta sali for famianan kibra of a pasa den cosnan menos agradabel. Y asina ey, dus e programa aki, nos ta yuda build nan up back nan self-esteem, cu ta yuda nan tambe den futuro pa nan por logra nan diploma y caba na scol. E pareha a mustra hopi interes pa e proyecto por keda den nos scolnan. Tambe a mustra e interes di kier aporta pa esaki ta posibel. Pa cuminsa, nos tin cu haci un opleiding of sikiera un curso pa tur e docentenan na Aruba, pa nos por ta riba mesun nivel, pues esaki ta un tiki diferente cu solamente para den dilanti klas, ya ta echt bezig cu e alumno, bezig cu su self-esteem, y esey ta un di prome cosnan cu nos tin di haci. Anto un di dos cosnan ta e cu nos tin cu zorg pa un mentorschap, pero no solamente pa den di scol, pero tambe pafo di scol. Na final, Prins Willem Alexander a duna prensa informacion di su viahe na isla den Caribe y kico ta su intencion riba bishita pa e isla den futuro. Een hele mooie gelegenheid om Dia di Rincon op Bonaire mee te beleven en meteen daarachteraan Sail Aruba. En dat ook te combineren met een paar projecten van Kansen voor Jongeren Cariben, waar we anderhalf jaar geleden het startschot bijgewoond hebben, wat echt een belangrijk fonds, voor het Oranje Fonds een heel belangrijk programma is. En daarnaast natuurlijk een van de appeltjes van Oranje winnaars, Cruzada, wat we op Bonaire bezocht hebben. Dus ik denk zeer gevarieerd programma. Heel blij om terug te zijn. En het is ook wel de bedoeling voor mij om wat vaker naar de eilanden te gaan. Niet iedere keer alle zes eilanden te bezoeken, maar voor speciale evenementen terug te komen. En dat is op deze manier, denk ik, een hele goede invulling geweest. Pa ATV Canal G5, Amita Farah Boekhout. Tur docente presente a keda contento cu e bishita y alabes muchanan por a yega di cerca cu e pareha na momento cu nan tabata cana. E comentarionan positivo ta cu tanto Prins Willem Alexander y Reina Maxima, tur dos tabata hopi cariñoso.